What is your name? My name is Tejas. I'm fine, thank you. Okay, and then how are you feeling after coming back to your offline classes? Are you happy? Happy. Okay, so how do you feel after coming back to your offline classes? Happy. Happy. So do you want online classes or offline classes? Offline classes. Offline classes, why? So tell me, how are you feeling after coming back to your offline classes? I'm feeling very good. You're feeling good? I'm happy. Yes. Offline. Why? Because I want to go to school and learn more things. I can write exam in the school very happily. How are you feeling after coming back to offline classes? Nice. Nice. So, do you like offline classes or online classes? Offline. Why? Usually, when they were online class, okay, we were doing our best, but there were lots of difficulties. But now, as they came on offline, they are so happy to come back to school, and they are happy to learn also. And I feel, as a teacher, I feel offline is much better than online in all other respects. Ami khan laga jaga Nagaland te pandemic ahia piche te etu sob sector te effect hoina thakishe. Eneka homoi te education system bi ekta bishi bia para effect hoina thakishe, bishi ups and downs thaki na ahishe. Nagaland te etu online classes na lua, na lui kena thaka homoi te pandemic ahia piche te online classes bi adapt kurina etu classes lui na ahi thakishe. Government of Nagaland para classes 1 to 8 nimite physical classes 15 February para shuru kuribole etu order dina thakishe. Nagaland TV sob manu laga awaz aji yate ahi kena bacha khan classes kinka lua ase, nohoile bi SOPs kinka maintain kurina ja ase, etu opor te check kuribole ahishe. Aro ami khan report lua nishina yate bacha khan para janai dishe ki takhan offline classes ahia tu bishi khushi laga kotha janai dishe. Sai thaki Nagaland TV sob manu laga awaz. For more news updates, this is Kamito Nongti with camera journalist Pendang.